5, 4, 3, 2, 1, and Thanks for agreeing to this interview, Jabulani. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. That's okay. Yintoni ubufuna ukuyazi? Well, we are running a feature titled Baphi Ngoku, which tracks the careers of our readers, favorite writers. Osokuphele iminyaka bethe cwaka. We ran a poll online and you were quite popular. Iminyaka bethe cwaka. Utsho kanjani mfondini? Uyayazi mos, wawungoyena mbhali wayebalesele ngexesha lakho kubabhali bonke. Iincwadi zakho zokuqala ezimbini zathengisa ngokungathi ngamagwinya and made it into everyone's top 10 list. Wawudumile for sticking with old-fashioned typewriters endaweni yokusebenzisa ubuchwephetshe obukhoyo. Kanene wawusithi yintoni isizathu saloo nto? Oh, ndandisithi with a typewriter you see the words printed straight away. Kwaye it's a lot harder ukutshintsha into oyibhalileyo, so you pay attention more. Wise words, ndiwakhumbula kakuhle. Nangona kunjalo, Fondini, we haven't heard anything from you in over 5 years. Ukuzokutsho ngoku. Ingaba uzoqhubekeka nokubhala? Ndikhe ndanethuba ndingabhali. Kodwa I've been writing again recently. Actually, ndishekelwe zichapter nje ezimbalwa ndizigqibile. Has it already been 5 years? Ingapha yakwe 5 years. Kwaye kukwakho nama-hem eka accident with you and your at the time fiance, leading to people claiming that you became a bit of ilolo. Urhalela ukuthini wena ngaloo nto? Hello? Jabulani?
Unjani baby? Good. Nami I'm alright. Khange ngikuve xa uhamba namhlanje ekuseni. Yeah, good. Uzophinda ubuye ngabani ixesha namhlanje? 6. Really? Okay, I'll tidy up everything. Kuzaba right. Yeah. Everything is right. Yeah. Ngeke aphinde ngisebenza kuwe namhlanje. See you again. Love you babe. Ngiyakuthanda. Ebihle? Eyazibalibele ubisi. Yani? Akange ngiqaphele. Ufuna nje uthenga? Polas baby. Yayazi ukuba uyithanda ikofi engenalo ubisi kaloku loo nto ndibuza. Actually, I don't mind black coffee. Ukisebenzela inhlanhla zayo noma ngenye imini izokhulisa usapho mnandi indoda ezizamelayo isebenza ngosukuthi kubetha uvalo indoda ukisebenzela inhlanhla zayo noma ngenye imini izokhulisa usapho Ndingumntu ohlala esisisulu sendlala nangona kunjalo andinakukhala kule minyaka ndiyiphile ukuza kufika kweli bakala. Ingaba eli lithongo lonomathotholo elidala ingxolo ukuze kuphume uhili kwingcongolo. Ndinguthikoloshe xa kaloku ndingabonakali ekuhlaleni de intombi zindilibale nokuba ndingumfana okhoyo njengebanjwa kwintolongo zasexesi. Ingcinga zam zobulolo zihlanjwa ngentshongo ngokutshaya impondo kubhalwe imibongo ngumbathane nomjoli. Andihambi zigodlo eyam inkonzo. Thixo nofefe. Uhlola njani? Kwenzeka ntoni? Kukumntu odlala ngam? Iyazibhala njani? Jabulani, uqaleni ngithanda ikofi emnyama wena ngoku. You always say icaphukele. I didn't have any milk izolo, so I tried it and it wasn't so bad. You literally just said awuyazi uba uphelele lubisi. Nditshilo? Bendingayibili. Mamela mona. Akhange uyisebenzise le typewriter izolo ebusuku. Typewriter? Well, I had sex with you last night. Ndiyayazi. I mean like after Emihle, there's a lot of new words up, more than I've written. Akhange ndiyibhale le nto. No, ndiyakhumbula ke ngoku. You don't write anything kaloku wena. You give birth to something. Seriously. Ayindimanga bebhala apha mani. Yeah? Yobona. Bendicinga usuthi uzawugqiba nje. Baby, benditshilo. It's just this last chapter, the ending. Andiyazi ndingathini jikijiki. The last chapter is half finished.
awucingi ukuba yenye yezinto zabo zakudala. You haven't thrown out or recycled old papers in ages. Noba ufake elinye lamaphepha akho akudala. No, it's my story. Except the last chapter. Someone nearly finished it. Hayi, I'll leave you to it. Ndiza kuyiphinda ndibuye ngelaa xesha lifaneleyo zola namhlanje. Nthabeleng Street paused briefly, then he started to realize what was happening. Okay. Then he started to realize what was happening. Is it me or is it me or what's happening? Or is it me? I'm still asleep. I'm still in a dream. A very vivid dream. By tomorrow, everything will be okay. I know. Stephen Green Street paused briefly. Then he started to realize what was happening. Hey, bro. Johnny? Hey, bro. Wait. Hey, kusho uba msebenza. No. Hayibo, into what's wrong with you? Nguwe uphathwa ndengisela ngenhliziyo into thusile. Iphinde yenzeka laa nto kakhona. Nantoni yenzeka? I-typewriter there's more being written. Usathetha ngaloo nto nangoku. Le nto iyenzeka nyhani baby. Every time I wake up kukho umntu ngamongezelekileyo. There's more on this last chapter.
kukho umntu okanye into eyenzayo le nto. Umntu oyenzayo le nto. Wenza ntoni? Ndifunda le nto ibilapha. This is good stuff. I mean, really great stuff. Ibilapho. Bekufuze bangakho nto kapha. I took the page out. Hayi, ibilapha njena. She knew to make it run. Oh, Hey, Jabulani. Ukhawuleza ngaphi ikofu? Tickle of 5. Are you trying to give yourself a heart attack? no. I need both of us to stay awake ubusuku. Sibone uba yintoni eza kwenzeka. I want to prove that I'm not going crazy. Jabulani, you've been crazy for iminyaka. And besides, I'm sure we can think of other things to do. Liaisons to keep us up all night. Or not then. John and I'm not going. Then two madam have a quiet night in together. Because Bowser put your hand on time, right? I have to live so long, then I'm leaving. So you look share up again, Nagadia, but just show me no, I'm not buying now. Bye.
Stephen Greenstreet used to think he was a complicated man. Now even more so than ever. Huh? What in the hell? TikTok. Hayibo, bengingekabhali nje namhlanje. Jabulani, still in your sleep. Calm down. It's deadline! It's deadline! A complicated man. Hello? Oh, hello, Mr. Fadins. Ewe. Yayazi, my deadline date for the last chapter in the whole book namhlanje. No, I'm not making excuses. Mr. Fadins, sorry. I thought I misplaced my manuscript. Turns out I found it. Yes, I will bring it. Thank you. Bye. Jabulani, it's time to do this. Let's do this. Zwakazi kwezinzame zobomi uhlala uyintombi ezixhamla ngalembongi mandilibambe lingatshoni ndikuthande ngenhlonipho ndizibambe izigqibo ndiyokulikhupha ikhazi kuyihlo ube ngumfazi welinxiwa ngoku wabazali besaphila usapho longezwe ngesipho esingumntwana
okukhanya okwesimbiwa selitye phakathi kwamagada. Andikhathali nokuba ungandidlisa imvamna, andinazinjongo zokukushiya kakade. Uye yam intokazi, undofanaye kweliphakade. Intyatyambo engabuniyo nakuba selithwaxwa yimbalela. Mamgcina, undenze indoda enesidima kwezimbizo zale ncila. Zindibanga ndikushiye ungazange wandigqiba, ungabisadinwa ngala mazwi, ndiyanqina.